Aè, santrè lambâ' mon tapangghi bân ghuru, nèka sè asalaman sandal nèka èleppas. Anapa? Tako' abâ' asalaman bân ghuru tèngghina padâ. Hebat ta' hebat? Mon bâdâ kèyaè ongghâ ka langghâr, santrè arebbhu' sè malèghâ sandalla. Mangkèn, kèyaè ongghâ ka langghâr, jhâ' toron dhi-budhi, taporop bân sè jhubâ'ân sandalla. Mon karo taporop pèndhâ, bâdâ sè èlang ta' èpangghi? Èngghi napa èngghi? Tako' padâ bân carèta, karo kèyaè ongghâ ka pantorona pas sandalla temmo abâlik. Sapa malèk sandal kana'? Ghulâ, Kèyaè. Dâ'enna', Cong. Kakè sè malèk, èngghi. Hebat. Ma' beccâ tang sandal, Cong. Ghi' èangghuy ka kakus, ghi' buru kèyaè jhughân. Teppa' santrè papa'an ta' kaè nèka, Pak. Mandhâr dân ghulâ ajunan salamet, amin. Dân ghulâ dhimèn ketika asakola, taon 1991, dân ghulâ ghi' MI, dân ghulâ nèka dhimèn asakola toju' sanèka nè. Nah. Toju'. Terkadang ghulâ lambâ' nèka ngèbâ aèng tako' arjhâng sakola'an sambi èènom mon arjhâng bi' ghulâ. Alhamdulillah, para' ngalkala sè èpasang kanto nèka. Para' kalonjot ghulâ. Toju' sanèka nè. Kan bârâs salesso. Ta' sampèyan tok sè toju' ghulâ manjheng ta' èsoro toju' sakalè bhâghellâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika bâdâ kèyaè maso', ketika bâdâ kèyaè rabu ka dâlem kellas, nèka barisan palèng adâ' manjheng. Ista'dad qiyaman. Manjheng kabbhi. Nèka ta' bângalla bâli toju' mon ta' dâgghâ kèyaè, lèngghi ka korsè. Mon la kèyaè lèngghi, pas dhâbuna kèyaè, "È toju'," baru lèngghi sini. Ta' bângal toju' sebelum kèyaè nolès è papan è adâ', bâca'anna bâdâ sè ta' peddhâng. Ta' bângal, atanya dhi korsè nèka ta' bângal, entar ka adâ', polem-polem sè èbâghi, Tad. Marduwâ nèka napa bâca'anna, Tad? Oh, rèya, Cong. Arèya, bâ' jhâbâr bâ, bâ' ngajhâr bi, bâ' ngapès buta jhâbâr ta, babi buta. Sè bâbâ'ân, oh, ta' jhâbâr ta, hâ' ngapès hu mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Pangghi bâca'anna baru toju' polè pas ètolès. Dân ghulâ mangkèn ngoddhi ngajhâr kèya ro' pondhuk pesantren. Makè ta' tao ngoddhiyaghi ngajhâr. Mon tolèsan ghulâ ta' peddhâng, na'-kana' ghulâ pas maju ka adâ' aberri' pol-empol. Cè' pas dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cè' dhâ' ka ngandheng kèrèngan, tat, kèrèngan, tat. Dhâri pojok bâdâ sè nyambit. Tao, Ustad, cè' dhâ' ka cè' rajâna èko. Jhâmpong ka aghi-ghina ngarang ko bi' ghulâ. Aobâ ta' aobâ? Dulu waktu saya sekolah, kalau kiai belum sempat masuk kelas, kiai ghi' adhâ'âr, kiai ghi' asèram, santrè nèka tako' sè kalowar dhâri kellas. Kalau kiai rabu, ditunggu. Ta' rabu, nadhoman sampè' bâktona palèman. Bâktona palèman kiai ta' rabu, molè areng-bhâreng. Bânnè pas car-kalajhâr kalowar, dhâddhi bi' tatangghâ ta' èrasanè madrasah nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka. Ta' odhi' sacarèta, ghulâ po-copo'è pentong, iyâ ghulâ dhi bâbâ dâ. Kèng mon ta' èpadâpa' tako' sala paham. Ghulâ ta' abahas laèn mangkèn. Masalah èlmo, ghulâ coma mator asèttong, akhlak, ghi. Akhlak nèka tok. Mon sampèyan akhlakka ta' sukses, èlmona sampèyan ta' kèra sukses. Rèya kan lambâ' nèka nadhoman ghi nadhoman. Kiai pola ta' rabu, nadhoman ta' ambu. Kellas sèttong nadhoman. "Ana la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani dzaka'un wa hirsun wastib." Nèka sèttong. Kellas duwâ', "Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi da'imil ihsani." Kellas tello', "Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimaddin faksiri aw dhammu aw faftah laha in ghabiri wa in tudamma fatmuman fa fihi aw tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi." Kellas ennem, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira maliki." Sanèka lambâ'. Mangkèn nadhoman-nadhoman, ghuru ta' rabu, sè nadhoman ongghâ ka attas bangku, negghu' kol-tokol, negghu' bak, èbra-ghubra, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira maliki." Musalliyan jhân santa' mon kiai ta' rabu. Nabiyil Mustafa wa alihil mustaqbilina syarafa. Kè Abdurrahim sareng Kè Khairul Anam ta' bettah nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Yâ, mon ta' èpakanè ta' matè dhâggi' sapèna. Èngghi napa èngghi? Saya hanya titip kepada adik-adik, ta' bânnya', akhlak kodhu jâgâ. Èngghi? Ghulâ karo matoro' anèka. Rèng seppo sè romasa andi' pottra bâdâ neng madrasah, ka kèyaè harus menjaga akhlak. Anapa? Yang akan menjadi korban adalah manfaat daripada ilmu. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana dhimèn, seperti kita lihat Imam Syafi'i, seperti Imam Nawawi, nèka sè èpènta ka Allah, "Ya Allah, jhâ' sampè' dân ghulâ mangghi cella. Mon ghuru dân ghulâ ngaghungè aib, sènga' jhâ' patapangghiyaghi ka dân ghulâ, jhâ' paonèngaghi." Anapa, Pa'? Mon sampèyan onèng bâdâ ghuru ngalakonè kalèro, sampèyan onèng, nèka dhâ-tandhâ berarti èlmona ta' kèra manfaat. Karna atèna sampèyan kotor. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana sènga' husnudzon, atè nèka kodhu jâgâ. Mon ghulâ bân sampèyan ajâgâ akhlak, dhiddhi' èlmo, kèng barokana rajâ. Amin, Allahumma. Orèng lambâ' nèka èlmona sakonè', kèng barokana bânnya'. Mangkana orèng lambâ' nèka sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Ghâjâ' bhuju'. Anapa? Bân sèdhâ orèng lambâ' dhâddhi bhuju'. È Durjân mangkèn padâ bânnya' kèya orèng matè atal-talan. Alhamdulillah, dhâddhi kabbhi jhârângkong. Orèng lambâ' dhâddhi bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Jhârèngan mangkèn kol 3 malem bâdâ è kardhu, tonga jhârângghâ', tonga jhârângkong, yâ jhârângkong, yâ. Mandhâr dân kaulâ ajunan salametta. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu, ya baniya innallaha astafa lakumuddin. Messen aghâma sènga', aghâma jâgâ'aghi sènga', aghâma jhâ' sampè' obâ, aghâma jhâ' dhubut. Kalabân napa aghâma nèka bhâghus? Sè partama, kalabân solat èjâgâ, sè nomer duwâ', èlmo. Èlmo mon terro barokah, akadhi napa carana? Akhlak ka ghuru kodhu jâgâ. Nèka tho'. Dhâbuna sèra? Imam Syafi'i. Bânnè ca'na ghulâ, ghulâ kèng madâpa' tho'. Paham? Paham? Yâ, mon la paham, torè bâlèman. Yâ, koca'na la paham. Èterrossaghi dhâbuna Allah nèka bi' ghulâ polè sè nomer duwâ'. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Sènga' jhâ' matè, Cong. Sènga' jhâ' kakè jhâ' ngadhep ka Allah, jhâ' abâli ka Allah, illa wa antum muslimun, kecuali matè, kecuali abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân aghâma Islam ma' èghibâ. Odi' jâgâ Islam, ketika odi' pertahankan Islam, jhâ' matè mon Islam ma' ta' èghibâ dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon duwâ' nèka èkaandi', manossa nèka bhâkal salamet kabbhi. Mandhâr sè duwâ' nèka sè èkaandi'â dân kaulâ ajunan. Amin. Pesan Nabi Allah Ibrahim. Alhamdulillah, sajhâm korang 10 mennit. Èngghi? Terros? Sampè' kol sanapa? Sampè' sobbhu? Ghulâ soro ngajhi napa kèngèng pabinè'anna bi' sampèyan? Bâ, mon sampè' sobbhu nangghing ghântè'è sè ècompo' è kanto. Jhâ' rèngan ghulâ mangkèn nèka bhendhung marè ongghâ è kanto, ècompo' ongghâ'â polè marèn. Lha mangkèn nèka pangajiân terakhir, molaè tangghâl 13 sèyang malem ta' molaè sakalè ghulâ mon sèyang sampè' malem. Palèman malem kol 12 malem, kol 2. Ghulâ molaè sèttongnga tèdung, ghulâ molaè sèttongnga tèdung. Bâcaan ghulâ abit ana' ghulâ sè andi' alè' mon dâ' iyâ rè. Iki mon mangkèn èghântèna kanto ghulâ ta' molèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' matè mon ta' dâgâ asango aghâma. Mandhâr dân kaulâ ajunan tamaso' orèng husnul khotimah. Amin. Sadhâjâna manossa panèka bhâkal molè, bhâdhân kaulâ bân sampèyan dâ' Allah èpabâli polè. Towa bân sè ngodâ lakè' binè' ta' èpèlè, ghânjhârânna bân dhusana sè èghâbây lè-ollè. Sholatan wa tasliman ala khairil mursalin wa ali wa ashabi wa qutbi wa auliya. Ten-ghânten torè. Sholatan wa tasliman ala khairil mursalin. Wa ashabi wa qutbi wa auliya. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ sè abâli ka Allah budiyân, dhân kaulâ ajunan husnul khotimah. Amin. Manossa nèka ta' kèra buru ngatèngghâl dhunnya. Èngghi napa èngghi? Mangkana dâlla' dalam sambutannya, Kiai Haji Hasun Fudhali telah menyatakan ca'èpon selama tahun ini empa' orèng sè atèngghâl dhunnya. Kita doakan semoga sè empa' nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dijadikan kuburannya raudhatan min riyadil jinan. Amin. Wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Amin. Waj'al thawaba ma qara'na, ghânjhârân sè èbâca kabbhi ghellâ', ghânjhârânna pangajiyân dâ' ka almarhumin-almarhumin, fikakan lahum minan niran, amin. Wa itqan lahum minan niran, amin. Wa sitran lahum minan niran, amin. Wa hijaban lahum minan niran, amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Nèka aslina mon la sè atèngghâl omor nèka sudah golongan salamet. Anapa mè' sanèka? Sè la atèngghâl omor mangkèn molaè ghellâ' sareng Kèyaè Hasun sareng ajunan ampon èmaca'aghi Fatihah, èngghi napa èngghi? Sanapa Fatihah sè èkèrèm ghellâ'? Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Tang ommat jiyâ ommat sè èkanèserrè, maso' ka dâlem kobhur orèng bâdâ dhusana padâ bân ghunong, kèng ketika kalowar dhusana tadâ' sakalè. Arapa mè' èpatadâ', ètanya'aghi malaèkat, "Dhân kaulâ dhimèn sè matè bânnya' dhusa, ghânjhârân ta' andi', mangkèn dhusa kaulâ tadâ', ghânjhârân bânnya', ollè ka'emma nèka?" Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bidu'ail ahya." Arè Fatihana pangajiyân rèng nya'-bânnya' sè èkèrèmmaghi, dhu. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mangkana mon bâdâ orèng matè, pas tadâ' sè adu'aaghi nga' mangkèn nèka, tadâ' sè ngèrèm Fatihah, lahalakatil amwat, dhâbuna Kanjeng Nabi, calaka orèng matè. Dhâddhi manabi sè sèdhâ empa', pas mangkèn èkèrèmè Fatihah bânnya'an sanèka. Jelas mon can kaulâ nèka termasuk golongan la salamet. Amin, Allahumma. Ma' bisa yakin, karna dhâbuna Kanjeng Nabi, Allah adhâbu, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Mon la Kanjeng Nabi sè madâpa', ta' osa mangmang. Kalau Muhammad Rasulullah yang menyatakan, pastè bhendher, ta' padâ bân Muhammad Durjan. Mon Muhammad Durjan, tèngghu Muhammad ghâllu. Mon mangkat masjid, mangkat dhi-budhi, molè dâ'-adâ' sandhâlla porop sè ghântengan, makè Muhammad jhâ' kaparcajâni. Nemmo paon tatangghâ ta' èkala'. Mon lotto', mon massa' pas ènaè' paghemmet ka attas. Èngghi napa èngghi? Bâdâ napa tadâ'? Alhamdulillah, lengkap è kanto mon bânnya' kabbhi. Jhâ' molaè bâgi' dâ' adâ', yâ tanya'aghi bâdâ kabbhi. Sè èkasossa ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan bhâkal bâdâ'â sè adu'aaghi, wallahu a'lam bissawab. Èngghi? Mangkana pessenna, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Tat, ghulâ ta' kèra matè mangkènan, jhâ' rèngan ghulâ ghi' sehat, ghulâ ghi' ngodâ. Patè nèka, Bapa' Ibu, bânnè marghâna towa, bânnè marghâna sakè', tor kadhâng sè ta' sakè' adhingghâl dhunnya, tor kadhâng sè sakè' ta' lem tè-matè. Wa kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng saè, orèng sehat sèdhâ ta' Wa kam min alilin asa hinam minad dahr. Yâ bânnya' orèng sakè', mon bânnè bâktona matè pagghun ta' ghellem. È bâdâ'ân compo' marèn tellasan ri'-bâri' nèka, na'-kana' ngodâ jhâ' karo ayom ciom matè. Angkè ongghu, tè. Sepeda motor nyèyom trek. Sè nyèyom santa' ghâllu bhâsa cèthagghâ. Polana pendarahan jibâ ka roma sakè' bâligghâ. Ètabâng bi' malaèkat maot dâri budi. Dâpa' ka bâligghâ toron ècandhâk, molèna terraghi bân mobil. Tenot, tenot. Bânnè juwâlân ès jâ, Lè'. Mon sampè' katamoyan nga' juwâ pèttong arè pèttong malem tamoyya. Dhâddhi manossa nèka tadâ' hubungan masalah towa ngodâ, adâ'. Mangkana ghulâ bân sampèyan, yap-siyap saos. Kadhi napa carana ma' lè sèdhâ asango Islam? Jhâ' sampè' toro'aghi kabhâghusân. È ma' ka'emma saos kodhu bhâghus ghulâ bân sampèyan, è ma' ka'emma saos kodhu pagghun jâgâ Islamma. Amin. Allahumma. Karna matè nèka ta' èpangghi. Iyâ, kèng, mon bânnè bâktona matè, makè sakè' sara ta' kèra matè. Ghulâ toman ècarètaè sareng almarhum, almaghfurlah, Kyai Haji Jawahir Tabiru, sè acarèta ampon adhingghâl dhunnya. È Tabiru nèka ca'èpon bâdâ rèng sakè' sampè' 4 taon. Sala towa, sakè' nèka ngololè, kompoyya atokar tho' bân arè. Ma' atokar, marè èberri' nasè', mènta nasè' polè. Lapar ghâdhu, berri' nasè', kawan. Kemma nasè' sè mènta kana' ghi' ta' èberri'. Ca'na sèttong, pola kèng ta' èberri'. Billahi marè atokar. Polana tèghâ 4 taon ta' bettha kompoyya pas adu'a, "Ya Allah, sè pentèng ngèbâ Islam bân iman, ta' napa ghulâ ikhlas emba ghulâ patè'è kaadâ' èko." Teppa' ka sè cè' bhâghus sè ca'na ghulâ kompoyya, yâ. Saamponna kèngèng 4 taon, ghi' lagghu emba nèka pas mènta tajin, yâ èkakan tajinna. Tajinna bi' saparo sè èkakan, aghellâup-aghellâup pas isdèt. Aghellâ' enga' sè